Ғұндардың өте мықты болғаны соншалық, олардың ықпалы қазіргі еуропалықтардың дәстүр салтын әсер еткен. Біз осындай шаралар арқылы әсіресе орта ғасырдағы ұлы көшпенді халықтың қандай болғанын жеткізгіміз келеді. Біздің Еуропаның тарихшы ғалымдары әрбір 5-ші еуропалықта ғұндардың қаны бар екенін айтады. Көбіміздің бет әлпетімізде келеді екен. Ғұндардың ықпалы қазіргі Скандинавия елдерінің мәдениетіне әсер еткен. Тіпті ата-бабаларымыздың әскери сауда қатынасы сол кезде-ақ болған. Өкінішке орай жалпы орта білім ордаларында ғұндардың тарихы туралы жалпылама қатып қалған оқиғалар ғана жазылған.